Тотемтӕ, мифтӕ ӕмӕ алыхуызон фӕлгонцтӕ фенӕн ис Мӕскуыйы. Равдыст байгом Скӕсӕны паддзахадон музейы 13 февралы. Фенӕн дзы ис сӕрмӕтты ӕмӕ меотты адӕмыхӕттыты керамикон аивад. Цардысты Кавказы цӕгат ӕмӕ хурныгуылӕн фарс. Рагон хъуывгъантӕ ӕмӕ мигӕнӕнтӕ Скӕсӕны музейы экспедици ссардта 1985, 1988 азты. Агуырд дзауматӕн ис стыр ахадындзинад. Равдысты куратор Габуты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕрмӕтты хӕдзарон дзауматыл арӕх фенӕн ис фыры нывтӕ. Уый сын уыдис фарны нысаниуӕг. Нывгонд сырдтӕ адӕмӕн лӕвӕрдтой бӕркад ӕмӕ амондджын фидӕны ныфс. Рагон аивады равдыст фӕхъӕзныгдӕр кодтой нывгӕнджытӕ Дарья Делане ӕмӕ Дмитрий Горячкин. Алы археологон ӕрмӕгӕн дӕр скодтой къам ӕмӕ сӕм бафтыдтой йӕ ӕфсӕн скульптурӕ, ӕнӕхъӕнӕй йӕ керамикон элемент йӕ уӕлӕ афтӕмӕй, цӕмӕй мигӕнӕнӕн хуыздӕр ӕвдыст ӕрцӕуа йӕ уд. Нӕ рагон фыдӕлтӕ сӕрмӕтты цардысты тыгъд быдыры Дунайы Аралы онг нӕ дуджы агъоммӕ цыппӕрӕм ӕнусӕй нӕ дуджы фыццӕгӕм, дыккӕгӕм ӕнусты онг уыдысты ирайнаг ӕвзагыл хӕст адӕмыхаттӕй, меоттӕ та уыдысты зӕхкусджытӕ. Цардысты Кубани ӕмӕ Сау денджызмӕ хӕстӕг. Предметы быта, но они имеют определенное культовое значение. Сты хӕдзарон дзауматӕ, ис сын сӕхи сӕрмагонд нысаниуӕг, сырдтӕ сты алыхуызон. Цӕугӕцардгӕнджытӕн ныв кодтой фыры сурӕттӕ, уый уыд фарны дзуары фӕлгонц. Ацы мигӕнӕнтӕ гӕнӕн ис ӕмӕ уыдысты тотемтӕ. Сырдтӕ адӕмы хъахъхъӕдтой, мигӕнӕнты хуылфы чи уыд, уыдонӕй. Мы хотим сказать о бесконечности, о вечности. Фӕнды нӕ зӕгъын аивадон хъуыдыты ӕгӕрондзинады тыххӕй, уӕды заманты нывгӕнджытӕ куыд цардысты, цы хъуыдытӕ сӕм уыд, сӕ философи дӕр нӕ фӕнды хуыздӕр бамбарын.